Ntxias deev tag, koj tsis yuav kuv. Thaum koj tsis tau tau kuv, koj hais tias kuv yog tus nkauj zuag paj, zoo tas ntua li lub me hnub qub uas niam ci ntsa iab nyob puag saum ntuj. Kuv qaug quav rau koj lo lus mos, swb kuv lub cev rau koj lo lus muag. Hnub no koj tsis kam yuav kuv. Koj dag hnub dhau hnub, ib hmos dhau ib xyoos, ua rau kuv laus tag, swb kuv lub me cev nkauj xwb rau koj, ces koj tsis pom kuv qhov zoo, es koj ntsia pom kuv qhov phem lawm xwb. Txiv neej, koj lub siab xav li cas? Thaum koj tsis tau tau kuv lub cev, ces kuv mas zoo nkauj tshaj plaws rau koj. Thaum koj tau kiag yam uas koj ntshaw thiab koj xav tau lawm ces, koj ntsia tus neeg ntawd yog ib tug neeg phem thiab liam kiag rau koj lawm. Es yog li ntawd, nej ntshaw peb poj niam qhov ntawd xwb los yog nej ntshaw peb txoj kev hlub? Yog koj yog ib tug txiv neej es koj xav tau txoj kev hlub tiag tiag, ces koj yuav tsum qhib koj lub siab dawb huv thiab dawb paug rau tus poj niam uas nws muab tag nrho nws lub cev ntaj ntsug thiab lub siab ntsws rau koj. Yog koj dag ntxias nws ib zaug lawm ces, lwm tus los koj yuav xav dag ntxias ib yam nkaus, ces yuav ua rau koj rais mus ua tus tib neeg uas xav tau poj niam lub cev lawm xwb, es koj yuav tsis ntsib txoj kev hlub thiab koj yuav tsis xav tau txoj kev hlub. Thaum uas koj xav tau txoj kev hlub, ces koj yuav tsis ntsib txoj kev hlub uas zoo thiab tseeb tiag los lawm.